RVA Rvwàng dvcì shvngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe kaq svng pà mvrá dèni tashì lúnlv́m nøtshø̀m dvbùlv́m vl we Gvray mòngkà taq nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 13 ciq kèní 16 ciq høq tashì nø nv̀nggùn pvlacè lushìlv́m wàí. Shvlaq nvng gá long kàshvbúng namaq nø rvgaq taq v̄lrì dvpvt shvlaq èínønge. Iwe shvlaq nø kíshaq bø̀lv̄m nìnø vrá laqkí long dø wá màshvla wá màshvla rvt pà vjú màvl pvnglvp svng golo nø vsvng í lamlv́m wa íe. Namaq nø rvgaq taq v̄lrì dvpvt gá long èínønge. Bùnglut yv́ngø dvzøngshaq wamà nø má màshvla vrá svmi gwìn gø dvciqò dv́ngí mvgung rí kupmò we kagǿ gø màvl svmi shvrúngrà taqle shvrúngò nø chø̀m taq v̄lrì shvngbe svng dvgáaòe. Wedøni tiqdvchá namaqí shvla we bv̀nlì èwànøng we svng vsvng rìí yà ngò nø muqlàng taqlvpmø vl pè namaq nvpè ngór dvgùng svng la shvring lú ngò dø namaq gá lòng nø namaq mv́rdv̀mø dègáa nø dèni tashì bǿshà mòngkà taqkèní nøngmaq pvlacè vdòng taq nv̀nggùn lushì nø cúnshìlv́m wàí. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.